Arrestu ar gourmarc'had. Mont a dra arrestu da brenañ diankajoù er gourmarc'had àr un dro get mammig ar c'haezh. Er lakaat a ra mammig ar c'haezh a-barzh ar garidjil er penn a-raok àr an azezennoù. Dav, bras eo bremañ. Oaet omp boulom. Buan e ya, farsus eo. A-wel a ra, eme vammig ar c'haezh. Rekis eo prenañ an diankajoù bremañ ha mammig ar c'haezh a chom a-sav alies, gortoz a ra ar du. Ar re-seun mar plij ganez, eme ar du. E vousc'hoarzhain emañ mammig. Ma, ale, ur pachad. Ur gateuenn am behe oan da gaout. Nann 'meus, eme ar du. Na po ket. Ma ret deomp o feiañ, gwelet mat a rez, eme vammig. Arruet er c'hef e faota da ar dudi-chin. Ne rit ket bil, mammig, e yan da sikour ganez, emezañ.